Bun. Ini enggak. Di sini dia tempat terapi film itu dulu. Terapi film. Tempat horor-horor itu kan. Iya tahu. Kayak bukan di Jakarta ya. Mana? Tiga ini apartemen. Iya. Dari kita. Ada kayaknya. Yang tadi kurang ya. Orang. Riau ini. Hah? Kalau Aidila ini pesan nasi goreng biasa ya. Iya pakai telur ceplok.